Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем. Паянхи хӑна, кӗтнӗ хӑна, илемлӗ юрӑҫ, республикӑра паллӑ юрӑҫ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн солистки Рена Грачева. Шап-шурӑ илемлӗ шӑрҫаламра ҫак сан илем кӳрӗ сана. Чупса пуль хирте кун-ҫулӑм умра, сиссе юлаймарӑм ӑна. Хӑш ҫук ҫут тӗнчеме ытла та пӗр виҫӗм пымасть ҫавӑрса. Ҫак пурнӑҫ ҫемйине ҫавлансӑртан ан кайтӑрччӗ ҫеҫ тавраса. Хӑш ҫук ҫут тӗнчеме ытла та пӗр виҫӗм пымасть ҫавӑрса. Ҫак пурнӑҫ ҫемйине ҫавлансӑртан ан кайтӑрччӗ ҫеҫ тавраса. Пӗр пек кунӗсем пур, шӑрҫа евӗрлех, паян та ыран тепӗр кун. Килет-и ир-е, пулать-и ҫӗрле, ҫавах ватӑлмасть пек ачам. Ҫак ҫак тӗнчере ытла та хӑрах, пӗрле ҫын пуймасть ҫавӑрса. Ҫак пурнӑҫ ҫемйине ҫавлансӑртан ан кайтӑрччӗ ҫеҫ тавраса. Ак татӑлчӗ кайрӗ шӑрҫан шур ҫемми, пулмарӗ иккен савӑнса. Хитре шӑрҫана упраймарӑм эпир, вӑл кайрӗ чӑлпар савӑнса. Хӑш ҫук ҫут тӗнчере ытла та хӑрах, пӗр вӗҫӗм пымасть ҫавӑрса. Ҫак пурнӑҫ ҫемйине ҫавлансӑртан ан кайтӑрччӗ ҫеҫ тавраса. Хӑш ҫук ҫут тӗнчере ытла та хӑрах, пӗр вӗҫӗм пымасть ҫавӑрса. Ҫак пурнӑҫ ҫемйине ҫавлансӑртан ан кайтӑрччӗ ҫеҫ тавраса. Ан кайтӑрччӗ ҫеҫ тавраса. Сывлӑх сунатӑп, куракансем, сывлӑх сунатӑп, Августа. Акӑ пирӗн умӑрта, пирӗн кураканӑмӑрсем умӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки тӑрать, юрӑҫ. Анчах та эпӗ вӑрттӑнлӑхне пӗлетӗп, ача чухне вӑл пачах та юрӑҫ пулма ӗмӗтленмен. Кам пулма ӗмӗтленнӗ пирӗн Рена? Ой, каласа парсассӑн кулса вилмелле. Пӗчӗккӗ чухне эпӗ ӗмӗтленнӗ, ун чухне телевизорсем анчах тухнӑ пирки мана питӗ дикторсем килӗшетчӗҫ. Мӗнле ертсе пыраҫ вӗсем ҫав хыпарсем пулсассӑн мӗнлерех сассисемпе, илемлӗ сассисемпе хыпар кӑна пӗлтереҫ-ха ӗнтӗ вӗсем. Ну, ҫав тери илемлӗ сас, ҫав тери илемлӗ ҫынсем лараҫҫӗ те, вот ҫавӑн пек пулма ӗмӗтленнӗччӗ эпӗ. Апла мӗн пӗчӗкрен санӑн экранра пулас килнӗ? Ҫавӑн пек ман питӗ экран ҫинче мана та кӑтартчӑр тесе ӗмӗтленеттӗмччӗ эпӗ. Юрӗ-ха, ку ӗмӗт пирки пӗлтӗмӗр, анчах та диктор хыҫҫӑн вара. Балерина пулас тени ку вара тата ытла та илемлӗ истори. Ӑна та пӗлетӗр эсир. Ӑна та Ҫавӑн пек дикторӗ пулассине кайран ӗмӗчӗ пӗртак сирӗлнӗ пуль те ӗнтӗ. Кайран манӑн ташлас килсе кайнӑ. Ҫӳренӗ-ҫӳрен те пӗрмаях ташласа ҫӳреттӗмччӗ ман балерина пулас килетчӗ. Каллех экранпа ҫавсене курнӑ пуль те ӗнтӗ. Те кӗписем килӗшнӗ ӗнтӗ, те ташланиех килӗшнӗ. Ну, ҫав тери балерина пулас килетчӗ. Ытларах пулин те кӗпи те, ташлани те сана питӗ ҫав япала илӗртнӗ ӗнтӗ. Унта тата кӗввисем хӑйне майӗн питӗ илемлӗ вӗт-ха вӗсен балетӑн. Ну, классика мӗнле калас янӑрать. Чухнех классикинех пӗлсех кайман-ха та ӗнтӗ. Ну, ҫав тери килӗшнӗ пулин те тесе шутлатӑп. Апла чунра эсӗ ҫавах та искусствӑра пулнӑ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Ну, анне вара Ленинграда ҫити, паллах, шанса яман ӗнтӗ вӑл мана. Балерина пуласси пулмарӗ манӑн. А, вара хытах кулянмарӑн пуль ӗнтӗ? Ну, кӑштах кулянтӑм, макӑрса та илнӗччӗ-ха эп астӑватӑп. Ну, юрать-ха макӑрса илнӗ пулсассӑн. Вара ун хыҫҫӑн хӑвӑн пурнӑҫна 360 градус ҫапла тепӗр майлӑ ҫавӑрттарса медицина енне эсӗ кайнӑ. Ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Вӑрттӑнлӑха та эпир пӗлетпӗр. Ҫапла пӗрремӗш диплома эпӗ ветеринар пулса илтӗм. Фельдшер тесе ҫырса парчӗҫ мана. Ӑна ман аппа хӑй ветеринарӗнче вӗренсе тухнӑ та вӑл. Эй, юрласа ҫӳресси вӑл ӗҫ мар-ха тет, айта питӗ лайӑх ӗҫ, илемлӗ ӗҫ, ӑна юратса ӗҫлеп тет хӑйӗн те вӑл. Мана илсе кайса ярчӗ Вӑрнара совхоз техникума. Ну, мана выльӑхсене лечить тума чӑнах та килӗшетчӗ. Чӑнах та тӗлӗнмелле япала ку. Аха, выльӑхсене халь те юратап эп. Вара ир тӑрса эсӗ ҫав ӗҫпе киленсех ӗҫленӗ курӑнать? Киленсех ӗҫленӗ. Рена, пӑх-халӗ интереслӗ санӑн ҫул пулнӑ. Ҫапла ведь искусствӑна кӗрсе кайиччен эсӗ малтан урӑх ҫул-йӗрпе пырса вара ӗнтӗ музыка училищине аса илер-ха. Икӗ ача амӑшӗ, ҫемьеллӗ хӗрарӑм, ҫулӗсем те 17-ре мар. Ҫав мӗнле тапхӑр-ха ҫак санӑн пулчӗ? Иккӗмӗш ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн, ну, халь каларӑмӑр ӗнтӗ, эп мӗн пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ ман ӑҫта та пулин творчествӑрах пулмалла тесе шутланӑ ӗнтӗ эпӗ. Халь икӗ ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн, ветеринара вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн шутласа лартӑм-лартӑм та ялта, ялта Кун пек ларсассӑн, ватӑлса кайсассӑн кайран чӑнах та сцена ҫине лекмест терӗм. Карӑм аппа патне. Рена пӳлсех калам-ха ӗнтӗ, эсӗ апла хулара мар, ялта ӗҫленӗ? Ялта пурӑннӑ, ялта ӗҫленӗ, ҫавӑн пек. Вара аппа патне карӑм та аппана калап, иккӗмӗш ача ун чухне ман сакӑр уйӑхра кӑна. Аппана калап, ман музучилищӑнах каяс килет, ҫавӑнтах туртать мана теп, каяп-ха эп теп, вара ача пӑхса паратни мана теп. Вӑл ун чухне пӗчӗк ачапа ларать те ӗнтӗ. Ну, каян пулсассӑн те пӑхса парап ӗнтӗ сана тет. Вот, кайса пӑхрӑм та, малтанах илместпӗр терӗҫ, кайран документсене илме карӑм та, ой, сана шырапӑр, тахҫанах илнӗ сана, ыттисем вӗренмеҫҫӗ, ӑҫта ҫӳрен терӗҫ. Ҫавӑн пек лекрӗм те эпӗ ик ачапа. Вара ҫав тапхӑр музыка училищинче вот ҫемьеллӗ хӗрарӑм, ик ачаллӑ вӗренме еплерех май пулчӗ? Йывӑр, ҫӑмӑл. Вӗренме, паллах, икӗ ҫулӗ йывӑртарах пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ икӗ ҫул музыка училищинче вӗреннӗ те Шупашкарта, яла ҫӳренӗ, ялта пурӑннӑ пирки, ачисем пӗчӗккӗ пулнӑ пирки кашни кун ҫӳренӗ. Ирхи ирех 5 километр утса остановкӑна ҫитнӗ. Ун чухне яла ҫӳремеҫҫӗ-ха та автобуссем. Халӗ яла ҫӳреҫ, халӗ ансаттӑн. Ун чухне ҫӳремен. Вот Унта 5 километр унталла чупса ҫитнӗ те, музучилищӗна часрах ҫитнӗ те, вӗреннӗ, тунӑ, каялла чупнӑ каҫхи, ҫумӑрлӑ-и, сивӗ-и, шарти, ну ҫав пек. Вот икӗ ҫул йывӑртарах пулнӑ. Кайран ӗнтӗ, кайран ачасем пысӑклансан музыка училищинче общежитине пурӑнма куҫрӑмӑр. Унта кӑштах ҫӑмӑлланчӗ вара. Мӗнле чӑтӑмлӑх, мӗнле ӗмӗт, хӑвӑн ӗмӗте, мӗнле калас та ӗнтӗ пурнӑҫлас тесе ҫавӑн пек йывӑрлӑхсене чӑтса ӳстер, ӗлкӗрнӗ. Юрлас килни, вот юра юратни, кӗвве юратни вӑл ҫӗнтернӗ ӗнтӗ паллах, пӗтӗм йывӑрлӑхне кунта айккалла тӑратса хӑварнӑ. Рена, вара пӗрремӗш вокал урокӗсем саншӑн мӗнле иртрӗҫ, мӗнле асра юлчӗҫ? Пӗрремӗш Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл эс халь ялтан килнӗ, вӗренме кӗнӗ, пӗрремӗш хут класа кӗрет ӗнтӗ. Мӗнле самант пулса тухнӑ? Пӗрремӗш килсессӗнех ӗнтӗ вӗсем мана сана илнӗ, сан вӗренмелле, ак сан педагог терӗҫ Раиса Назаровна. Мана ертсе кӗрчӗ вӑл ҫав хӑйӗн класне, ӑҫта вокалпа заниматься тумалли класне. Кӗтӗмӗр те сан тет ҫакӑнта-ҫакӑнта юрламалла тет колоратура сопрано мана питӗ ҫӳллӗ нотӑсем пусса кӑтартрӗ. Эсир те эп ҫӳллӗ ун пек юрлаймас пуль те эп альтпа юрланӑ яланах тесе тӗлленнӗччӗ эп. Вот, ну, тепӗринчен, конечно, эп ҫав тери савӑнса карӑм мана илнӗ тесе. Хӑпартланса яла мӗнле чупса ҫитнине те астумас аппана тӳрех все, эп вӗренме пуҫларӑм аппа эп. Вӗренӳ вара саншӑн ҫӑмӑл пулчӗ. Вот вӗренмешкӗн ҫак вокал урокӗсем мӗнле туйӑмпа эсӗ унта ҫӳренӗ ҫав уроксене? Вокал урокне, паллах, юрӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ пирки вокал урокне эп ҫав тери юрататтӑмччӗ. Юратманни вӑл ман пулнӑ фортепиано урокӗ. Мӗншӗн тесессӗн ялта пирӗн пианино пулман. Эп нихҫан та шкулсенче пирӗн мӗн ӗнтӗ музыка учителӗсем пулни пулман-и пирӗн улттӑмӗш класран анчах баянист килчӗ. Мӗнле педагогсемпе эсӗр унта ӗҫленӗ? Юлташсем, хӗрсем курсра мӗнле талантлӑ тата ачасем пулнӑ? Ну, пирӗн курсӗпех питӗ талантлӑ пулнӑ. Халь вӗсем пурте сцена ҫинче. Пирӗн Чӑваш Республикинчи чи паллӑ артистсем, пӗрле вӗреннисем. Пӗр группӑра эпир пулнӑ Маргарита Туринге. Вӑл виҫӗ ачапа вӗренчӗ, эпик ачапа вӗрентӗмӗр. Вот интереслӗ лекрӗмӗр-ха. Унтан Валера Клементьев пирӗнпе вӗреннӗ, Любовь Семенова Чӑваш Енрен, унтан пирӗнпе вӗреннӗ Вера Прохорова вӗсем Москвара юрлаҫ, Зыкина патӗнче те юрларӗҫ вӗсем, Валя Пантелеймонова. Ну, пурте ҫакӑн пек вӑйлӑ саслӑ, пурте сцена ҫинчех ӗҫлеҫҫӗ юлнӑ. Рена, юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫлетӗн пурӗ 28 ҫул. Вӑл вӗт-ха питӗ нумай. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫакӑнта пӗрремӗш утӑмсем ҫак ушкӑнра пулса. 28-не каласассӑн нумай пек туйӑнать пуль те, анчах та каялла ҫаврӑнса пӑхсан малалла нумай та ӗҫлемен пек туйӑнать хама. Пӗр кун пек иртсе кайнӑ пек. Тин кӑна килтӗм пек туйӑнать, ак тин кӑна халь ӗнтӗ 28 ҫул, хам та тӗлӗнсе тӑрап 28 тесессӗн. Санӑн ӗмӗтсем пурте пурнӑҫланнӑ апла, ху юратнӑ профессие эсӗ ҫавах шыраса тупнӑ. 28 ҫул хушши ҫак искусствӑшӑн тӑрӑшни вӑл ӗнтӗ ахалех сая каймарӗ ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Мӗнле йывӑрлӑхсем, ҫӑмӑллӑхсем, интереслӗ самантсем ҫак ушкӑнра санӑн пулса? Малтанах каласа хӑварас килет, эпӗ ҫак профессие суйланипе питӗ савӑнатӑп. Эп питӗ телейлӗ, мӗншӗн тесессӗн ансамблӗнче вӑл чи тулли пурнӑҫ пуҫланнӑ. Кунта питӗ пысӑк коллектив пирӗн, пӗр ҫемье, питӗ пысӑк ҫемье эпир. Питӗ нумай гастрольсенче ҫӳрерӗмӗр. Малтанласа икӗ уйӑхлӑх тухса каттӑмӑрччӗ, виҫ уйӑх та ҫӳренӗ. Йывӑртарах та пулнӑ пуль, анчах та эпир пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ пурӑннӑ пирки вот икӗ уйӑх вӑл сисӗнместчӗ те. Паллах, унта ачасене хӑварма килте йывӑр, вот ҫав енчен те йывӑртарахчӗ. А так ӗҫӗ яланах юратса ӗҫленӗ. Пӗлмес, йывӑрлӑхсене те астумастӑп. Рена, а творчество енчен ҫак ушкӑнра эс мӗнле аталанса пырса? Малтанах килнӗ ӗнтӗ пире хура илнӗ, ҫакӑнта хура лартнӑ. Кайран хорта юрланӑ ҫемӗн пӗччен юрлакансене пӑхан та солист пулас килетчӗ. Вара пирӗн ертӳҫӗ Юрий Васильев вӑл нихҫан та, мӗнле калас, ҫамрӑксене яланах ҫул пама тӑрӑшатчӗ, юрлама, юрлас килет пулсассӑн эпир юрӑсем суйлаттӑмӑрччӗ. Юрий Васильевич тесе пӑхӑр-ха, ҫакна пӗччен юрлама каять-и? Вара вӑл итлет. Тепӗр кунам кун пеккине мар, урӑххине иле килӗшет, айта юрла. Аха, ӗнтӗ вӑл талантлӑ ҫамрӑк юрӑҫсене тӳрех куркаланӑ ӗнтӗ, вӑл ӑнланнӑ сас енӗпе те пӑхсассӑн ку репертуар каять, ку каймасть тесе. Эсӗр юрпа ташӑ ансамблӗнче мӗнле репертуар юрлатӑр? Юрпа ташӑ ансамблӗнче эпир кунта тӗрлӗрен ҫӗнӗ халь ӗнтӗ калаҫу хальхи композиторсен юррисене, халӑх юррисене, вырӑс халӑх юрри, чӑваш халӑх юрри, академилле те юрлатпӑр эпир, тӗрлӗрен юрлама лекет. Ну, эстрада юррисем те. Апла каласассӑн, юрпа ташӑ ансамблӗнче тӗрлӗ енчен эсӗр ҫак искусствӑна кӑтартса пама тӑрӑшатӑр. Ют ҫӗршывсене ҫӳренӗ майӑн ют ҫӗршыв чӗлхипе те юрлама тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫапла ӗнтӗ. Тухса ҫӳретӗн пулсассӑн сан пӗлмелле мӗн те пулин. Ҫапла, ҫапла. Юлашки вӑхӑтра эсӗр мӗнле пирӗн ҫӗршывӑн тулашне тухса курнӑ? Мӗнле ҫӗршывсенче пулнӑ? Ҫӗршывӗсем нумай пулнӑ, вӗсене каласа пӗтерме йывӑртарах. Чӑн малтанах эп пӗрремӗш гастроли вӑл ман пулчӗ Францине, Германине. Ну, кайран та ытти ытти ҫӗршывсем, Испани, темиҫешер хут та пулнӑ, Испани, Итали, Японине ҫитсе куртӑмӑр, Сирине ҫитсе куртӑмӑр, Турцине каласан тӗлӗнсе каймалла. Америкӑра та пулнӑ. Америкӑра, юлашкинчен пултӑм Мексикӑра. Ҫав тери инҫе ҫӗршывсенче. Рена, кала-ха вара чӑваш юррине, ҫак пӗтӗм чӑваш искусствине мӗнлерех вӗсем йышӑнаҫҫӗ? Питӗ хапӑл туса йышӑнаҫ. Чӑваш манран вара Августа эс кӑна мар, ыттисем те ыйтаҫҫӗ. Эсир унта вара чӑвашлах юрлатӑр теҫ. Эпир унта чӑвашлах юрлапӑр, ташлапӑр. Ман шутпа юрӑсенче вӑл чӗлхе кирлӗ те мар. Унта вӑл кӗвӗ хӑех каласа парать вӑл юрату ҫинчен-и, ун ҫинчен-и, хуйхӑ-и, савӑнӑҫ-и. Юратура веҫ. Искусствӑра чӗлхе кирлӗ мар ӗнтӗ, вӑл пурне те ӑнланмалла япала. Ҫапла. Апла тепӗр самант пӑхса илер-ха, мӗнле илемлӗ юрӑсем эсӗ юрлатӑн, Рена? Рена, питӗ нумай калаҫрӑмӑр творчество пирки, вӗренни пирки. Анчах та хӑш-пӗр чухне юрӑсем юрлаҫҫӗ 20 ҫул, 30 ҫул, анчах та хӑйӗнсен юррисем пулмасан та пултараҫҫӗ. Ун пирки каласассӑн те мӗнле каласа телейлӗ шӑпа, юрӑҫ шӑпи тесе калама пулать. Вӑл вара питӗ ҫав сӑваплӑ самант. Санӑн вара ун пек юрӑ пур. Ҫак юрӑпа ӗнтӗ сана пурте паллаҫҫӗ, пурте пӗлеҫҫӗ. Ан кай кайӑк. Тен, ахаль итлекен халӑх, кураканӑмӑр, вӑл авторӗсене те пӗлмеҫҫӗ пулӗ. Хӑш-пӗр чухне ӑна вӗсем халӑх юрри тесе те калама пултараҫҫӗ пулӗ. Ан кай кайӑк тесессӗн вара эпир пурте пӗлетпӗр. Рена Грачева юрлать. Ҫапла. Юррине ӑна питӗ интереслӗ ҫыртӑмӑр эпир. Владимир Неверов патӗнче самодеятельный коллективччӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн Салампи. Унта ҫӳренӗ майӑн ӑна ман сас килӗшнӗ пулин те Рена масан хӑвӑн юрӑ ҫуккӑ вара тетчӗ. Халь те ҫаплах 3 ҫул ансамбльте ӗҫленӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӑл айта сана валли юрӑ ҫыраппӑр тет. Калӑпайта ҫыраппӑр. Вара ҫавӑнтах мелоди, пӗр мелоди выляса парчӗ те ӗнтӗ. Хӑвӑрттӑн-хӑвӑрттӑн мӗнле те пулин сӑмахсем шыраса туп-ха тет. Тӳрех мана мӗншӗн мӗншӗнне пӗлмест, кайӑксем куҫ умне килсе кӗрчӗҫ. Кайӑксем, кайӑксем. Вара вӑл калать, хӑв ҫыраймасан ҫас тет поэта ҫакӑнтах шӑнкӑравлатпӑр тет. Ҫавӑнтах шӑнкӑравларӑмӑр та тепӗр ҫур сехетрен пирӗн Михаил Сунтал вӗҫтерсе те ҫитрӗ. Ай-ай. Пӗр каҫра ҫав юрӑ ҫуралчӗ те. Лартӑмӑр, пӗр куплет ҫырса хуртӑмӑр. Вӑл кӗввине вылять, вӑл сӑввине ҫырать, эп юрласа кӑтартап вӗсене. Каллех унта килӗшмест, вӑл кӗввине вылять, вӑл сӑввине ҫырать, эп юрласа кӑтартап. Ҫавӑн пекре пӗр каҫра юрра ҫырса пӑрахрӑмӑр та. Мӗнле сӑваплӑ самант, эсӗр пӗр ушкӑн виҫӗ ҫын ларнӑ та, кунта композиторӗ, поэчӗ, юрӑҫи эсир ҫапла ӑстаса кӑларнӑ. Рена, Ан кай кайӑк юрӑ чӑнах та вӑл пирӗн шедевр пулса тӑчӗ, ҫапла ведь? Мӗнле калас та вырӑсла золотой фонд тесе калаҫҫӗ. Санӑн репертуарта вӑл ӗнтӗ чи хаклӑ юрӑ. Мӗншӗн тесен сӑмаххисем питӗ чуна пырса тивеҫҫӗ Михаил Сунталӑн. Ан кай кайӑк ӗмӗр иртсе каять, чун хурланать, анчах та ӗмӗре иртсен те кунӗ юлать, ҫапла? Кунӗ юлать ҫаплипех, чӑнах та. Ан кай кайӑк вот тӗлӗнсе каласан тӗлӗнмелле 25 ҫул иртсе кайрӗ ҫав юрра ҫаплипех юратаҫ. Хӑш чухне юрлатӑп та пӗтӗм зал юрлать. Сӑмахӗсене пӗлеҫҫӗ, ҫамрӑкраххисем те пӗлеҫҫӗ мана ҫав тата тӗлӗнтерет. Вара савӑнтарать ӗнтӗ вӑл паллах. Ҫак юрра манӑн ӗмӗр иртнӗ пекех туйӑнать. Юрӑ, ну, ан кай кайӑк. Питӗ мӗнле калас Ан иртсе кай ӗмӗр тенӗ пек ӗнтӗ вӑл. Ну, эп шутлап уншӑн кулянмалла мар, ҫавӑнпа та вӑл ҫав тери тунсӑхлах та мар юрӑ. Ман ну, эсӗ юрӑҫ, эсӗ, эсӗ юрӑ юрлатӑн вӗт-ха вӑл, вӑл мӗнле калас та пурнӑҫӗ те тӗрлӗрен, юрри те тӗрлӗрен. Ҫавӑн пек. Шанчӑк хӑварать вӑл унта. Юрӑра шанчӑк нумай унта. Тепӗр самант, Рена. Илемлӗ санӑн юрруна итлер. Каяк хурсем карталанса кайрӗҫ канатара. Сире чирҫи ҫывӑрать пуль, аша явара. Лена, паян тем ҫинчен те калаҫрӑмӑр иксӗмӗр. Ача чухнехи ӗмӗтсем ҫинчен пӗлтӗмӗр-ха. Паянхи кун мӗнле ӗмӗтсем санӑн? Паянхи куна манӑн мӑнук ҫуралнӑ-ха. Хӗрачи пурччӗ-ха вӑл пирӗн мӑнучке. Халь мӑнук ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех манӑн ӗмӗт мӗнле ялта ӗҫлеме пуҫланӑ майӑн ман унта пӗр пӗчӗкех те мар ушкӑн, вокал ушкӑнӗ. Вӗсем хӗрсем ҫӳреҫ юрлама ман патне. Ыйтса пӗлме юрать-ши яла ӗҫлеме, ялта ӗҫлеме пуҫларӑм тенӗрен мӗне пӗлтерет ку? Хӑш ялта кам пулса? Хам ҫуралнӑ ялта Мӑн Марка ялӗ теҫҫӗ ӑна Шупашкар районӗнче. Ҫавӑнта пирӗн пысӑках мар клуб пур. Халӗ 5 ҫул каялла мана унта заведующий пулса ӗҫлеме чӗнчӗҫ. Ҫавӑнта килӗшрӗм вара эпӗ. Халӗ заведующий пулнӑ май пирӗн унта клуб формированисем ҫав тери нумай. Вӗсен хушшинче ансамбль, вокал ансамблӗ, паллах, мана юрӑҫ пулнӑ майӑн мана ансамбль ытларах кирлӗ. Ертсе пыма ыйтрӗҫ ӗнтӗ. Ертсе пыма ыйтрӗҫ. Унта ялти хӗрарӑмсем ҫӳреҫ, кӳршӗ ялсенчен те килме пуҫларӗҫ. Халь нумайлансах карӗ малтан пуҫланӑ чухне 5 ҫын кӑначчӗ пирӗн. Халь эпир 13-не ҫитрӗмӗр. Мана илет-и, мана илет-и теҫ юрлакан ҫынна ма илмелле мар. Юрлас килсессӗн чун юрлатӑр. Ҫапла, ҫапла. Тине кайран та пӗртак якаткаласа, мӗн туса. Апла санӑн питӗ пысӑк ӗмӗтсем ҫак, мӗнле калас та, юрӑҫсен ушкӑнне тата малалла аталантарса пырас шухӑшсем. Ҫапла, ҫапла. Ман кулянса ларма вӑхӑчӗ ҫукка. Питӗ маттур. Рена, ман тата тепӗр ыйту ыйтас килет. Мӗнле калас та, икӗ хӗрарӑм калаҫса тӑратпӑр иксӗмӗр. Хӗрарӑмӑн яланах ун телейлӗ пулас килет. А эпир вара творчество ҫыннисем Пирӗн хӑш-пӗр чухне шӑпа вӑл тӗрлӗрен те пулма пултарать. Ман ыйтас килет, эсӗ телейлӗ хӗрарӑм, эсӗ телейлӗ юрӑҫ. Эпӗ питӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Телей ҫинчен каламалла мар те ҫынна хӑратса ярма пултарать те. Ҫавӑнпа та ҫавах ман каласа хӑварас килет, эп ҫав тери телейлӗ хӗрарӑм. Мӗншӗн тесен эп юрӑҫ пултӑм. Мӗншӗн тесен мана пурнӑҫра юрӑ, ташӑ, ҫынсем ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Мӗнле лайӑх ӗмӗр иртет сан теҫ, юрласа ташласа кӑна ҫӳренес теҫ. Манӑн телекураканӑмӑрсене каласа хӑварас килет, январӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн Рена Ивановна Грачева 55 ҫул тултарчӗ. Пысӑк юбилей. Манӑн ӑна сирӗнпе пӗрле пӗтӗм чун-чӗререн саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл калать, эп тет ялта та ӗҫлетӗп, унта та тивӗҫлӗ канура пулсассӑн та вӑл таҫта та ӗлкӗрет. Мӗнле хитре те илемлӗ вӑл хӑйне туять. Ҫавӑнпа та, Рена, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Ӗҫлӗр. Чупӑр, ташлӑр, юрлӑр, ҫынсене савӑнӑҫ кӳрӗр. Ман вара ыйтас, каласа хӑварас килет, пирӗн телекураканӑмӑрсене мӗнле сӑмах, ӑшӑ сӑмах каланӑ пулӑттӑнччӗ? Телекуракансене, паллах, манӑн сунас килет. Хӑвӑр ӗмӗтленни сирӗн яланах ҫитсе пытӑр. Юнашар сирӗн яланах юратнӑ ҫынсем пулччӑр, шанчӑклӑ ҫынсем пулччӑр. Сывлӑх пултӑр, паллах. Тата мӗн каламалла? Тулли пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр пурне те. Тавах, Рена, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ санпа паян ҫакнашкал ӑшшӑн калаҫмашкӑн. Ыйтса пӗлмеллисем татах та нумай пулӗ. Анчах та эпир пачах та уйрӑлмастпӑр, эпир калатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Тӑванӑмӑрсем, телекураканӑмӑрсем, тепре тӗл пуличчен. Пирӗн эфирта паян Рена Грачева пулчӗ. Тата унпа пӗрле ертсе пыраканӗ Августа Уляндина.